Rewa Harriman, toa kaitākaro tēnehi. Ko te mea nui ki a Rewa, i eke ia ki te nama tuatahi o te ao, me Leanne Baker tōna hoa takirua mō ngā teina. He rawe ki au te tēnehi, te haere ki tāwāhi whakataetae ai, te whai hoki i ngā taitara o te ao. E rima ōna tau, tīmata te tēnehi mā Rewa ka mutu iho i te 20 tau. Mō te whitu tau koira tāna mahi tūturu. Nā te whānau, nā tōna pāpā hoki i tiaki. Ka puta ake a ia. Kāore e kore ko tōku pāpā taku kaitautoko tuatahi. Ko ia hoki taku kaiako tuatahi. Kei runga a ia i te tūru wēra. Heoi anō, ahako tērā, ka haere ia ki wīwī ki wāwā mōku. I te tau 1998, ko Rewa rāua ko Leanne ngā toa o te ao mō ngā teina. I tae rāua ki ngā tākaro nunui mō aua tau, ā, i parei i waenga i ngā ingoa kaitā pērā i a Roger Federer me Kim Clijsters. He uaua rawa atu te taumata tākaro i te ao tēnehi, tokomaha hoki ngā tāngata e tākaro tēnehi i puta noa i te ao, me tō rātou tino hiahia kia eke ki taua taumata. Heoi anō, ko te rerekētanga ki ngā toa o te ao me te toenga, ko te hinengaro. I te tau kua riro, ko Rewa te Māori tuatahi i uru ki te Poari Tēnehi o Aotearoa. Rewa Harriman, tū Māori ki te ao.